Давай, маш батл. Бит ми бит. Биринчи сезон. Кыргыз рэп. Салам, өзүңдү тааныштыра кетсең. Ассаламу алейкум, атым Темирлан Абдулхамид ТТТ Кочкор городок Нарын. Даярдык кандай? Таймашка катышуу максатым. Даярдык жакшы эле буйрса. Максат эми Кыргызстанда эң мыкты батыл MC чыгыш керек. Ошого максат буйрса. Каршылашың ким жана ал тууралуу? Каршылашым класс буйрса эми кимиси мыкты болуп чыгат, азыркы раундтар көрсөтөт. Буйрса, ал баары алдыда. Салам, өзүңдү тааныштыра кетсең. Ассаламу алейкум, класс, Шамалды Сай. Даярдык кандай? Таймашка катышуу максатым. Даярдык зыңкта. Максат баарын талкалаймын го дейм. Каршылашың ким жана ал тууралуу? Эми билбейм, көрөбүз. Раунд көрсөтөт, батыл көрсөтөт. Салам достор, менин атым Добр. Канчалык жеңил, канчалык болбосуңор, бул биз үчүн чоң долбоор. Андыктан Кыргызстанда биринчи жолу кыргыз тилинде бетме-бет таймаш долбоору старт алды. Кол чабуулар болсун. Бисмилладан баштайбыз. Бүгүн бизде калыстар тобу бар. Алар ар дайым болушат. Кыргыз рэп аткаруучулары, кыргыз рэп аткаруучулары каймактары буйруса, агайыны тобунун улуусу, сулуусу, таланттуу, өнөрлүү эмир. Бүгүнкү катышуучуларга ийгилик. Албетте, бүгүнкү бетме-бет таймаш эң мыкты деңгээлде өтөт. Кыргызстанга буйруса деңгээл көрбөйбүз деген ойдо. Чоң рахмат. Ошондой эле кыргыз рэп каймактарынын агайыны тобунун кичүүсү, күчтүүсү, таланттуу, өнөрлүүсү, негизи экөө тең эле, экөө тең мыкты, баарыбызга тең жагат, кыргыз рэп сүйүүчүлөрдүн баарына жагат. Айбар, сенде сөз. Ассаламу алейкум достор, сиздер менен ушул жерде жүрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бул албетте эң биринчи жолу кылып аткан батыл, ошондуктан ар бириңерге ийгилик, ар бириңерге омат каалайбыз. Жакшы деңгээл көргөзөсүңөр деп ишенебиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Калыстар тобунун үчүнчү мүчөсү бизде мындан ары ушинтип аталат, Жылдыздуу Конок деп. Кыргыз эстрадасынын көп кырдуу талантты актер, ырчы, спортсмен, кыргыз Макгрегори Курал Чоңкоев. Король Тойев. Эй, цик-цик спать, короче. Игорь Калан, жалко, зарыга. Бисмилладай, баштайбыз анда, жигиттер. Биздин биринчи катышуучулар, оң жактагы катышуучу өзүн тааныштыра кетсек. Темирлан Абдулхамид ТТТ. Сол жактагы катышуучу. Класс, Жамалды Сай. Анда биздин жигиттер, даярдыктар. Буйрукса, зыр, кеттик. Биринчи сөз классте. Шамалды Сай. Йоу. Ондо турабыз. Менин үйүм хип-хоп, жашоом тоголок топ, жеңилүүнү токтот, тапанчаны октоп, келдим үмүт жокто, ичке демди топтоп, жоголушту, көбөйүштү тоттот, тазалайбыз коркпоп. Плагиаттар оптом, уят болду комптон, хип-хопто коноктор, рэп маани жоготту, чырак күйүү оттон, убактылуу жокмун, чыктым чокуга, мен экинчи сорттон. Билем бул оюн сага жөн эле бенди, а мен мында маани издедим. Угуп калчумун кээде Туман FM'ден, таң калып ушул бир рэп биздеги. Ойлогондор бүт бардыгын кыйратам деп, сен эгер рэп болсоң мен сенин атаңмын. Тупчулуп отурган кайыкка батам деп, баарын топтоп бирчекеден ыргытамын. Тартып келатат хип-хоптун таңын, түштүктүн шарчасынан чыккан гений. Жакында ачылат үндөр фонтаны, кош келгиле деп жөйлөмө мени. Төрттү бир мэст,
Өзгөрдік тәсті, түлді әнәс бұл, уникал гэнгстер, кетпейті лестер, өтілгін тәсті, чоңайды класстро, мәнемі классмен, жазатал текстер, базар жоқ дәрске, арғайсыл кестер, үзінді кестер, бүтбарым престер, чоғылтты стрестер. Өзінші өліп өтмен, сен аны сәздің. Рау! Үсі-үсі. Атам есе. Жоу берет. Абдулхамид ТТТ. Нары. Яу, яу, яу. Бұл бетме бет таймаш батл. Алғашқы сезон бірінші раунд. Клэсті мейліп хэдшот қойып болдым ғой мен ақташ раунд. Гучи, гучи, гэнг эмес мен жаққан стил бұл андеграунд. Мен тепкен топ гол деген сетсе тепкен топ болды ау раунд. Менен атым Темирлан. Жалғыз мақтоғы таты туы жаратқандың қолымын. Мейман дос тасыл әл, қырғыз қалқтың қолынымын. Бейік тоғызың су, қырғызстандың тұрғынымын әл. Құрыл туман алып көр, егер дамы жағып қалса, анда келіп өзім көр. Сенделе жақшы білесің, біз келет еккен біз өтшір. Бұттан чалып тапқыласа да, мани бербестен түстір. Түгісті ұлттылып, мұқылып мақсатты ұрчудып. Қымыз жыттанан таза абаны, әч ая бастан жұтып. Бүгін менен қаршылашым, мұғы қылес Чингачку. 24 жылдан бері кел атан мұрдың чұқып. Виват менен фейске чұқып, пиваны тез-тезден жұтып. Манинің мұмысы жоқ болғын, рэпін бүттенге түртіп. Эй, тұғыт десіңе жұт бұл, таймаш бақтыла екөй біз бұл жерде болдық экипатор. Шашпай жаны қолы алып, сөздірді оқтып мен атты. Бұл қанды көргім бұл қыз мөлді жерге жақты. Атемирлаға бұл жақты, клэсті ұрғыта тез қақты, тексті мен оқып жатқанда бұғып тұрсен жақты. Менеджерге алып түшім деп қамданып бұл чықты, қолымнан үш таңға келбей артқа қайрылып қачты, ал басты клэсті басты, ағай клэсті мен басты. Басты клэсті басты, ана клэсті мен басты. Чаңқап келген клэске сұнып, суды беріп қойдып. Озында өлі кет бар бұй, жоқ болсы анда бар жу. Озында қолыңсо бар бұй, жоқ болсы анда бар жу. Мен ұшындаймын досым, тамаша көймін. Сендей туалет қағаздарды түп тамыры менен өрттеймін. Жетінен чектерген чектерін четке чекті бөткір бөймен жашыл чекті бардуш алып саға оқшын мен өлбөймін. Бұл таймаш батыл осын. Бірок, версус емес. Бұл добыр байке берке лысы емес. Итак, первый раунд. Пашумим ач. Деп бұл жерде дос әчкен қиқырбайды. Енеге асылбайт, жақындарын сейләйт, жет өлчі бір кесіп тақырсын байт. Мұна ұшыл досым, чынығы тарбия. Мұнда нашы бөткөні қызық бар бұя. Бар бұл соқана, көрсөз барына, көрсін бүт бары жашы қарыда. Сөздері қату тесе тарымбау, сен жүнді іздеп тапқа малыма. Керемет көш бүтті, ұчып бұ бақыт бар. Бұл бені бары ғой, сейіп келіп жатыра. Атай достар, жағылатау? Еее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 
Жашомну үйрөтүп кыйратат Упсангул Абдулхамид. Келдим десем батылга, мунун элесин де фит. Хип-хоп жолунун мазмуну маанисиз уйкаш голдор. Көпчүлүк менен багытсаң да эң аркасындасың жолдун. Выкада берүү бар экен. Барат тырал көрбө. Уара болбо, сен рэпиң менен чогуу ушул жерде да көмөк. Квест сага дос эмес, сага байке эмес.
талқылап салсам ұшыл жерде, еш нәрсе емес. Мен білген көлчік, сен үшін деңіз. Сен сөйлесең балтавня, мен сөйлесем дес. Шындығында ұққанда, үліңі, үлбем дажы не деп атағанды, ішен өрлі бой адамдың құлағы боялатқанға. Білмеймін сенікі қандай фандар, меніңше несі жоқ адамдар. Шыпалап батылды ұққан манезі сендейден сауақ алғандар. Йо, қысқасы, бұл ринг менікі, мен мін тайсын. Сен келіп қалғансың адашып, хип-хоптың жүзімін де ойлайсың. Ты-ты-ты, сен рэптің жамбашы. Рау. Жорапат. Солқалар. Сон-сон. Құрыса. Екінші сөз, Абдулхамид, ТТТ, кеттік. Кеттік, анда. Эклайз, сау, башына сұру берейм. Кішіне кесіндер, үш қойнап көрдің біле? Анда, ережелердің үшін өткенсіндер, кеттік, анда. Тек-те-керек. Тек-те-керектің тағы ішінде, таққатары менен тезілген. Сол чүкілердің ішінен, еңчіреге сен екен. Анан мен бір метрден ұчуып келіп тұрып тарс тиен. Оршол замат жоқ бол, осын тезінен жерден беттін мен. Сендей ото чөптірді мен, чын таладан көптерім. Анан атқа еңіп келіп, үйдігі малға берім. Алар қату сүйініп, ой, ат үші деп айтышат. Клесті шашпай жайдан чайнап, жұтып рахат алышат. Анан клесті сіңірген соң, білесің әрім не ұлшат? Анан клесті сіңірген соң, жерді бұлғап, чечішат. Чымындар топтолып келіп, клесті жұттап жырғашат. Ақышында болса елдер мұны жағып жырғашат. Әнкені тоғолық генгсті үйлір дүзін жылытар. Турат менің маңдайымда төрт бұрыштық генгсті. 100 грамды ічке айда байланасын езген, таза әлі сезген, сен менен чығарымды. Болды емі артқа жол жоқ жұтта ғой саптарымды. Клес, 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 клес. Мені әрден жерге алып түшіп тұрчу сен емес. Әнкені менгенің ешек там менікі болсын мәрс. Бұрчақты құрчутып тез, қысқартып тіліңді кез. Бұл жерден сен не ұчырып тұрып айтамын мен ес. Ес, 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 ес. Бұл таймаш батыл досым. Жеке мен үшін октагон мені Хабибасын, як винт оваштап қачпастан тоқтолың таймашқанға даярмын, бро. Бұл жер менің қайығым қо, сені татып салып барып терең жерді чөктірім қо. Қырғызстандың этно, ақыны, тата ұлан айтқандай маға чын жүріктің бар үр. Сен байсың бі, кедейсің бі, топты жерге түшір бөстің 10 мінде елейсің бі. Боқшы біздің атайға, башқача бейлейсің бі, чешдейсің бі? Билок көп жейсің бе, менің ата текім бағай деп әркелейсің бе. Амаға бары үрік, сен әркексің бе, қызсың бе, тентексің бе, дүнсің бе, зыңсың бе, мүрксің бе, арықсың бе, тяшсың бе, соғысың бе, марсың бе, күшкө толған жашсың бе, барын білген башсың бе, апайкен таңдарсың бе. Теке бір адамсың бі, өзгөчілінің пелден артшағы ақсың бі, қысқасы досым сен. Кин бол бо, әмне бол бо, алтын болсың ачқычың. Жекен мен үшін сен, бұл жыраған тамчысың. Зара шыққан жерден екі жолы сен шыққансың, біліп жұрдайыма сен. Тамчысың дүм-дүр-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 
Ушиптик, акапелду раундар аяқтады. Үшінші раунд. Атабесе, битмейкер. Битмейкер, диджей. Йоу-йоу, айтқандай әлі, бұқпары глаголдар. Ай, кеттік. Йоу, Шамал Дисайбл. Я, Шамал Дисайбл. Шамал Дисайбл. Я, Шамал Дисайбл.
Кенче без меня толкнул телефон гач. Мои стены зря толкнул, я стоял гач. Кто чумаш, кто пон, тупо чон, калас гач. Меня галду вы хип-хоп, а за твой цвет пара тетер. Толду магать их тетер, мен было их на гупетер. Чок я тут кучко тетер, рэпи за тэнк был тетер. Ова сен өзің сөзіңтек, жасаған районы кетті. Сені жобовым ұлқанда, жүргінді бітісіні ләнтті. Тәттек ола кетті, маңдай баста болып кетті. Жарым қашып маңа жетер, алып бұлға жеткен екен. Ойымды баштап жетсейді, азыр бүткім университет. Айфылары пашып кетті, айран ата кеміңерді. Бұл ағымда тұмдай көптерді, күрөзім кетірге дәрсе. Бұл болғаны бейлерді көлчөк шығармасын. Көріп қой көлемін қарасқан бағы тұмағы мен көлемін. Чоқылды мақшасы жүрікен мұстында. Дәрмен ол көзім ешал қатышты да. Сен маған сөзі бағыз. Болсы бетке айта ақыман үшкірпай. Рау! Қақтыр мұқты! Сон болды? Ал еме, Абдулхамиттен версиясын ұғалыз. Подбит, кет. Я, зал бар мы? Кеттіға. Берчи, мага, джарам, кашуть, музыка. Музыка, музыка. Берчи, мага, джарам, кашуть, музыка. Еріңдер, жігіттер, сон бұқты болды мен ойынша. Үш раунд аяқтады. Ал еме, қалыстардың ойын білеміз. Ойыңыз тұр, еме. Азыр болса, Қайбардан баштайыз. Қайбар өз ойын білдіріп кетеді, анан кейін тоқшын беріп кетеді. Да, бүжал салам, мен ойынша алдан ұсып болды. Чын айсам, мен мұндай батылы бүткөрмес мен тұрау басты. Адам жақшы, егерде қатысушылар бойынша өз-өзінше айта кететін болса, бұл жерде класс жақшы деңгейін көрсете алды деп ойлаймын. Себеп дегенде класстың саптары азырақ болса дағы, көп нәрсені айта алды, бірақ бұл жерде Абдулхамит абдан мазмұнды, мындайша айтқанда, подход қылған бұл жерде. Қарсыласты толығыменен талқылау үшін көптеген техникаларды қолданды. Ошол эле чик ойну боюнча, ошол эле дагы башка класстын эле өзүнүн саптарын өзүнө каршы урганга аракет кылды. Ошондуктан менин оюмча, мен жеке оюмча бул жерде Абдулхамит көбүрөөк аракет кылган. Жана ошондой эле Абдулхамитке мен өзүмдү ушунду берем. Болчу болсо. Кийинки сөз эмирде болсун, ага ине. Ассаламу алейкум, бүгүнкү келген биздин коноктор жана катышуучулар абдан ысык болду тууралуу.
жакшы, жакшы, албетте бүгүнкү деңгээл мен үчүн биринчи батыл болсо дагы кыргыз тилинде мындай аябай жогорку деңгээлде болду. Албетте бул нерсе жан дүйнөнүн ыстап турган нерсе. Кыргыз рэпи албетте келечекте чоң-чоң жетиштикке жетет деп ойлойм. Албетте менин оюмча мен жеке оюмча классты мында алып жүргөм контактыдан ВКонтакте. Тректеринде мындай раскрытие бар да. Общий планда ырларды уксаң башынан аягына чейин бир окуяны айтып берет. Көбүнчө бул диск катары жазганды жакшы көрөт да. Мен билишим боюнча Абдыхамид жашоого жакын, мындай жашоонун мааниси мындай болот, бирдей болот, мындай кандай десем көп жагынан мындай жумшак подход болот десем рэпкечи. Албетте бирок бүгүнкү күндө мындай содержание деп коет, мазмуну боюнча менин оюмча Абдыхамид аябай аракет кылды. Бирок мен голосумду албетте добушумду классика берем, анткени башынан баштап эле диск жагынан мындай сөздөр аз болсо дагы менин оюмча панч деп коет. Көп техникасы албетте минустун үстүндө сонун кылды, мага жакты, классика добушу берем. Ооба, жигиттер, бир-бир чечүүчү адам Макгрегор. Курал, өзүңдү добушуңду бул жактан MC Logan жеңди. Тамаша, MC Logan деген мурун школда MC болуп бутуп жүрүптүр. А бул жерде он никто дегендей. Аябай жакты. Батыл жанагы верстан кем эмес, чынды айтсам. Азамат жигиттер аябай сонун дайындалыпсыңар. Башында акапелла окуп атканда Абдулхамид ттты аябай сонун окуду. И подача, артистизм, и разнообразие. Флоу көрсөттү. Класс кичине мен үчүн хромат этти да. Кыска текст, анан неуверенная подача. Кичине өзүңө ишенбестиктер байкалып сөзүн утуп аткандай же кандай болду. Бирок көзүңөн дагы поведениең анда байкалып турду, сен кичине даяр эмес экениңди. Ттты болсо аябай сонун дайындап келип турду. Сөздөрү дагы көп, тексти дагы узун, бат-бат такалбай айтып атты. Бирок үчүнчү подбит класс красавчик жарды да, ошондо мен азыр ойлонуп атам, ким жеңет депчи. Анан албетте жеңет. Ооба, ошол үч раундтан бул жерде үч раунд болот го. Ошондо калыстык менен бул жерде раундтарды бөлүштүрсөк ошондо жакшы жыйынтык чыгат да. Акапеллада эки раунд болот, ошол жактан ким отуруп андан кийин музыкалыкты өзүнчө баалаганда ошондо жакшы бир жыйынтыкка келсе болот. Чоң рахмат. Мындай экен да, на самом деле мен бул жакта артист катары келдим да, мен сырттан кирген конокмун. Особо силердин казаныңарда кайнаган эмесмин да. Мен сырттан эле угуп көрүп билип жүрөм, анча-мынча көрүп койгом рэп батылдарды. Анан артист болгондон кийин мен артистизмди, эл менен контакт түзгөндү бааладым. Бүгүн Абдулхамид ттты добушумду берем. Бирок классик болуп таанымасаңдар, үчүнчү подбит айткан текстери подачаң сен аябай сонун болду. Этем мен сага мындай респект деп коет э, сый урмат короче кыргызчасычы сый урмат. Ооба, бирок Абдулхамид ттты бүгүн жакшы дайындап келди. Болчу балдар, ата десе калыстардын чечими боюнча Абдулхамид ттт жеңишке ээ болду. Болчу балдар, ошондой эле классикадагы болчалар болсун. Азамат мыкты көрсөттү. Кыргыз рэп жария деп айтамын баарына. Кыргыз тилинде рэп батыл эми кыргызстанымда. Сөзгө чебер өзгө чебер теңир толуп алдыңда. Таймаш тарапка тартылда таштап тоорду артыңа. Күчтүү топто бул батылга күчтүү октордон атууга. Чыкты үчтү кулатууга четинен бүт узатууга. Оппонентим алып ууга балекеттен алып чууга. Бул чоролордун ичинен болдум мен темирлан чуу. Алдыман чыксаң түзөсүң менин келишим. Тирүү каласыңбы же жокпу чынында жок иш. Бирок ишен соңунда сага сөзсүз гүл беришер. Кошумча таш жазуу ар көмүлгөн паланча киши. Финиште күтүп турат чогулуу элдин баары. Баары ыйлеп баары түшүндү ал жака ким барат. Оюмдун келечеги колдо жазылган сценарий. Светофорлор токтотпой жашыл жанат.